Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче диплом илекен хастар ҫамрӑксене чысларӗҫ. Ҫак йӑла 3 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫамрӑксем 5 ҫул хушшинче хӑйсене лайӑх енчен кӑна кӑтартнӑ. Университет пурнӑҫне хастар хутшӑннӑ. Тӗрлӗ конкурссенче сумлӑ вырӑнсем йышӑннӑ. Студентсен элитине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ кашни ҫул 1500 специалист вӗрентсе кӑларать. Вӗсенчен 400 яхӑн студент хӗрлӗ диплома тивӗҫет. Кӑвак манти тӑхӑннӑскерсем студентсен элити шутланаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аслӑ шкултан ӑслӑ та пултаруллӑ специалист сахал мар тухнине палӑртрӗ. Вӑл вӗсене малашне пурнӑҫ таппине туйса аталанма сӗнчӗ. Семенова Наталья. Вӗренсе тухакансем аслӑ шкулпа куҫҫуль кӑларса сыв пуллашаҫҫӗ. Кунта ҫамрӑксем хӑйсен ӗмӗчӗсене тата планӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ, тус-юлташ тупнӑ. Савӑнӑҫлӑ самантсем те сахал мар пулнӑ. Елена Драндрова хӑй пӗлӗвӗпе Чӑваш Енри медицина учрежденийӗсенче усӑ курасшӑн. Татьяна Казанцева физика енӗпе пӗлӳ илнӗ. Малалла Санкт-Петербургра магистратура вӗренесшӗн вӑл. Кашни вӗренсе пӗтерекеншӗн алла диплом илнӗ самантран ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Данифа Тагирова, Андрей Спиридонов.